Operaciones con funciones. Contenidos. Suma, diferencia, producto y cociente de funciones. Composición de funciones. Función inyectiva, sobreyectiva y biyectiva. Definición de una función inversa. Determinación de la función inversa. Suma, diferencia, producto y cociente de funciones. Dos funciones f y g pueden combinarse para formar nuevas funciones, f más g, f menos g, f por g y f sobre g, de un modo semejante a como sumamos, restamos, multiplicamos y dividimos números reales. Álgebra de funciones. Sean f y g funciones con dominios a y b, entonces las funciones f más g, f menos g, f por g y f sobre g están definidos como sigue. F más g de x es igual a f de x más g de x, con dominio de a intersectado a b. F menos g de x es igual a f de x menos g de x, con dominio de a intersectado a b. F por g de x es igual a f de x por g de x, con dominio de a intersectado a b. F sobre g de x es igual a f de x sobre g de x, con dominio de los x que pertenecen a A intersectado a B, tal que g de x tiene que ser diferente de 0. Ejemplo número 1. Encuentre f más g, f menos g, f por g y f sobre g y sus dominios. Tenemos las siguientes funciones. F de x es igual a x menos 3, g de x es igual a x al cuadrado. Comenzaremos con la primera operación, f más g. F más g de x es igual a f de x más g de x. Como vemos, son funciones polinómicas, por lo tanto, su dominio son los números reales. Esto sería igual a f de x, x menos 3, más g de x, x al cuadrado. Ordenando el trinomio nos quedaría x cuadrado más x menos 3. Y el dominio de la función f más g serían los números reales.